Dee Ros, is me sin mhairinn de Britler agus tá páirt Deirtear Dee REALLY agam a rasnúin. Deirtear is mise pósadh agus gentleman páirt Mack a rasnúin. So, feici muid inis am mó bhradú bí mar an gearna nó bhfuil muid go homlan defriil in áidúar mí faoin á gearachtarí. Tá sí chud seomanta go jiglan a chud ibre a chuiriste ar is síl pásanta. Agus ceappaíonn sin na nós smeas teag Dee na níos tapan sí caint. Sí go sin ní teagadú. Tá ba ceappa go gur an Mack ní mo go trosteach Dee nach bhecinn se an dochraní. Agus jeann se go bhfuil se gurí baríart daoine a heasú ag an amháin agus jeann se dearmad ar hain. I mo chuirimsa an tréas ára teag Dee na go bhfuil si dígrisa. Cá mar rá go nítum lei sin? Tá sí dígrasa agus gúil crímóracha. Agus an rud is áir fan Mack na bhfuil se cenealta. Rud cean dú mé hain, tá sé cenealta agus is breann se Mack go ghoí níos dó. Ar aontí muid sin sin? Dúnta. Na máin muid. Sean ábhaid. Ní duine leidir a bhí an trí gcónaí, is duine séhí a go bhí si anóg dólam sí le bheith leidir. Ní síach gus an cin na ríúil. Níl. So spáin sin slá go bhfuil canál opposite attractors. Well, sin a rud, actually, tan rud cineal conga go leor agam sa fásta na go gurinn se sim a saoil Dee. Cé go bhfuil si chud defriúil leis? Sin an dtír go dú mise. Faoi Mack na an méid a hall atrúp scoilhort ach gúil sim ag i leigheas Dee. Oh my God. Sinné? Tú tír mar an gearna.